Ama no lima waŵa sa'ae no tama ndra'o SMA. Parasedö sa'ae wohalöŵö andre ba mbanua. Ba na lö mohalöŵö ita ba nogu ba lö taso taböli khöda. Eh, bale ama, omasido mena'ö melanjut kuliah. Ba lö samöi kuliah ba nogu, ila manö lö hadia kefe-kefeda. Ba no turu böli khöda ha 5.000 sakilo. Böli khöda bongi ba ma'ökhö, oi no fa'ambö-ambö manö. Ira awögu sa'ae no möi ira kuliah, so zi möi ba Medan, ba Jakarta, ba Bandung, ba Teluk Dalam, ba so göi zi möi ba Gunungsitoli. Ya'o toröi ba mbanua. Eh, bale nogu, bologö tödöu khögu, lö hadia kefeda. Ya'ira andre ba kefe namara, ono fagawe. Ero waŵa latema gaji. Ma hana si manö sa'ae wa'aurida andre, lumana si'ai sa'ae na ita andre ba mbanua. Ba hewisa bale nogu, ba ha fefu da'a wongalui da'a, inönö nasa da'a ba ha ba wadeu, lö ta'ila tataba gitö. Ba lau bale ama, lö salania, talau manö mangandrö-ngandrö dakha itolo ita Lowalangi. Ömöda sa'ae böli khöda böra ba deu andre, no ikhamö 1 juta khöra amau sa'ae yomo. Ba lö ta'ila to'e khöra gitö börö me ba wadeu. Hana wa si manö wa'aurigu, aröfa bö'ö si mane awögu. Utendrö ba daluha fefu ulau fe'e. Au bale nogu, mofanö ita möi ita mohalöŵö ba kabu, aine. Ba lau, ba.